Sir, na·an dilbo ineming. Ripengrang, an·chingni bi·ani bite ine anga an·tangde iako chanchia. Baktap bini Chief Ministerial post-ko ra·ani ja·mano, an·chingni Meghalaya state-ko ua name plan ka·dilaha, re·dilaha. Indiba ua somoio bina challenges bang·achim. Number one challenges-de coalition-ko manage ka·na. Bang·a dilgiparangan agana, so town-o, dokan pajao jeoba man·jawa, Conrad-de manage ka·na man·jawa. Niaibo da·o jasan ong·jawa. Bini sorkari be·gen. Jagni ong·jok be·jaha, jagittam ong·jok be·jaha. Indiba ua somoio officer-rangoniba Conrad-de man·jawa ine chanchien mikul i·bapilgen, namen kena. Na·simang angko MLA basetaiani ja·man anga saksa officer-na kan·dike chiti seachim, bisongba na. Iarangde sorkari da·on be·aigen, sorkariko manage ka·nan man·jawa. Angni chitikoba ignore ka·aha. Chingna namen challenges bilongachim, neng·nikani bang·achim. An·chingni dilgipanaba neng·nikani bang·achim. Indiba ka·sine, ka·sine, ka·sine. Management-ba namaha, aro management namasan ong·ja, ripengrang. An·chingni Meghalaya state-ko name re·dilna gita ua namen plan ka·aha. Department ge·antina ua vision-ko on·aha. Meghalaya state gimikna ge·sa vision-ko done, bia an·chingko re·dilaha. Coalition-ko manage ka·asan ong·jajok, sorkariko chalaiasan ong·jajok ripengrang. 2018-on ua bini vision-ko aganaha, parakaha. Meghalaya India-ni top 10 state-rangoni ge·sa ong·na nanggen next 10 years-o ine ua parakaha. Ripengrang, bini Chief Minister ra·oni da·alo bilsi 6 ong·aha. Ia bilsi 6-o Meghalaya state namen dingtangaha. An·ching namen nikatna man·gen. An·chingni rama jal·angrang nambatjok. Rama jal·ang an·chingni town-oba da·o namenga. Indiba kam ka·giparang da·alo on·titi aggressively ka·jani giminsan a·brirangchiba an·ching ramarang namaha. Town-ni bang·a rama galchipgiparang dongachim. Da·alo iarangko ka·sine, ka·sine an·ching man·enga. An·chingni educational institutions-rangko tariengaha. School-rang, colleges-rang, primary school-rang galchipgiminrang bang·a. MLA scheme-chi tarinioba amchakja. Da·alo government education department-ni gita an·chingni leadership-o, Chief Minister-ni leadership-o iano tangka paisarangko sanction ka·e kam ka·enga. Williamnagar Government College an·chingnade namen example namgipa. An·chingni iano student-rang bang·a changon demand ka·a, indiba man·ja. Indiba jensalo na·simangna cholko on·aha 2018-o, an·chingni dilgipa Chief Minister ong·aha, angni chiti kingsan chu·ongjok, sanction ong·jok, da·alo inaugurate ka·jok, da·alo an·ching ia building-o college ka·enga. An·chingni college, an·chingni maibanaba, hospital-naba da·alo additional 50 bedded, adita palang ge 50-na sanction ong·aha, tender ong·aha, matchotaha, allotment ong·na bang·jajok, election ong·changaha. Hospital-ba da·o palang ge 50-na sanction ong·aha, tender on·man·jok, iako election-na skang foundation stone songna man·srapjaha, indiba da·alo iaba ong·gnok. Ripengrang, dingtang dingtang department-rangoba dingtang dingtang initiative-rangko ra·aha. An·chingni Meghalaya state-ni financial health, chong·motan tangka paisarangba nambataha. Mane revenue-rangko, man·anirangko ua tap ka·aha. Tangka paisarang an·chingni rongdikona sokbaanirang namen namjachimna skangde. An·ching knaronga, sorkario tangka dongjajokna inesa. Indiba da·ode ripengrang, sorkario ka·sine, ka·sine an·chingni tangka paisarang namaha. Uni giminsan da·alo an·ching nikna man·enga, an·chingni government function-rango an·ching cheque-rangko sualenga. Focus Plus-ni through an·chingni game ge·e cha·giparangna dakchakenga. YESS Meghalaya-ni through an·chingni chadamberangna bang·en dakchakaniko on·aha. Grassroot Music-ni through an·chingni chadamberang jemangan doka damaniko changa, ring·na namen changa, iamangna platform-ko on·na gita da·alo an·chingni ia Grassroot Music-ni gitaba dakchakaniko on·aha. An·chingni chadamberangna games and sports-koba namen stress ka·engaha. An·chingni stadium-koba inaugurate ka·aha da·alo. Jakkalna man·gnok an·chingni stadium-ko. Multipurpose indoor hall-ko an·chingna sanction ka·aha, kam ka·engjok Tambokgittimo. Ripengrang, chadamberangna focus ka·ani gimin skanggipa changna Meghalayani itihaso an·chingni Garo Hills Shillongni a·palo mamung saloba Meghalaya Games-ko ong·atjachim. Indiba an·chingni Conrad K Sangmani leadership-o skanggipa changna Garo Hills-o Meghalaya Games-ko ong·ataha ia bilsi. Ia Games-ko ong·atanichi an·chingni chadamberangna namen ra·biani ong·aha. Da·alo an·ching didianiko man·a an·chingni chadamberang. Uamangni skill-ko man·a nikna man·engaha. Ripengrang, mamung train-gipa an·chingoniba sakgni gold medal-kode man·rikua. Saksa wrestling-o man·gipa an·chingni ianoni bi·sa ong·a, aro women's category-ni arm wrestling-oba an·chingni saksa gold medal-ko man·aha. Ripengrang, an·ching training-ko on·ode, iamangna platform-ko man·ode, iamang an·chingni chadamberang bang·en dingtang dingtang discipline-rango namen uamang mingsing minggamna cholko man·gen. Aro uamangni janggi tanganina namen cholrangko man·anggen. Ripengrang, ia platform-ko an·chingna on·na nangachim skangnin. Indiba da·alo an·chingni ia sorkari, MDA sorkari on·enga. Ripengrang, uni giminsa da·alo an·ching ia election-o namen ning·tue chanchina nangenga. Ia election namen an·chingna gamchatani ong·a. Ia sorkari MP election-ni ja·manoba an·chingni sorkari dongkugen. Bilsi 4 dongkuenga, kam ka·kugen. An·chingni Conrad K Sangma Chief Minister ong·kugen. An·chingni ia Tengrikpaba na·simangni ka·saachi minister ong·kugen. Kam ka·na cholko man·gen ripengrang. Indiba an·chingni Madam Agatha, jean MP ong·e an·chingna dangdikaha, Meghalaya sorkarina Government of India baksa bakrime, Government of India-ni minister-rang baksa ua coordinate ka·e an·chingna tangka paisarangko mobilize ka·na cholko man·aha, da·alona knaloba bini dakchakaniko an·ching nangkugen. Uni giminsa ripengrang, ia an·chingni election namen gamchata. Ripengrang, an·chingni ia sorkarini miksongani namen, namen dal·a. An·chingna re·baenggipa 2000 bilsi 28-o top 10 state-rangoni ge·sa ong·na nangani target-ko donon economy, an·chingni economy-koba ra·dona plan ka·aha. 10 billion dollar economy. Aro ia 10 billion dollar economy-ko announce mangmang ka·ja ripengrang, da bilsi budget-oba an·chingni Chief Minister iako present ka·aha. Aro iana dingtang dingtang survey report-rangko on·aha. 10 billion dollar-ko 2028-o possible ong·ama ong·ja, achievable ong·ama ong·ja, iarangko namen survey ka·aha. Aro iarang achievable ba chu·sokna man·gen, iano sokna man·gen ine report-rangko man·aha. Uni giminsa da·alo an·chingna dingtang dingtang cholrangko on·enga, an·chingni chadamberangna, an·chingna da·alo police-oba recruitment-ko on·amengaha, 3000 batpile police-o recruit ka·gen, Education Department-o da·o 450 teacher-rangko recruit ka·gen. Ripengrang, an·chingni education-o, an·chingni dedrang nama dal·a gadangona, chua gadangona poraina man·a gita Captain Williamson Sangma University-koba Turao mikkang bilsini a·bachengna am·engaha. Ripengrang, anga iako adita aganatna sikenga. An·chingni Williamnagar constituency-ni ning·o institution donggiparangna anga indake parakachim. Class 10, class 12 aro BA. Iano jerangan top 10 position-o ong·gen, anga uamangna laptop-ko on·gen ine ku·chakaha. Anga chanchia laptop-ko man·nagipa, top 10-ona soknagipa bi·sarang, chadamberang, student-rang bang·jawa ine chanchiachim. Saksarang ong·ainaba donga ine chanchiachim. Indiba re·anggipa bilsiode Loyola College-o sak 16 ong·aha. Uni gimin sak 16-na anga laptop-ko on·aha. Jensalo anga ia laptop-ko on·engachim ripengrang, anga ua bi·sarangni re·baon anga sing·rikaha. Bano poraenga, bano further studies-ko dakenga ine sing·aha. Angna me·chik bi·sa saksako sing·aha. Bano poraenga nono na·a da·ode na? Angade sir poraiako dontongaha. Angni babara dongjajok, aiara amja dakchakna. Uni gimin songon dongainjok, poraiako dontongaha na. Anga namen duk ong·a. Ripengrang, da·alo an·chingni chadamberang jemangan dal·a gadangono poraina sikenga. An·chingo university, government-ni university, central university ge·sasan NEHU. Aro NEHU seat bang·ja. Uni gimin marks percentage namgiparangsan uno poraina cholko man·a. Bangkirangde man·rikpaja. Private universities-ode bang·a ma·parangan amgiparangsa ama, amgijade amja. Uni gimin ia pilakko chanchie, an·chingni dilgipa, an·chingni Captain Williamson Sangma University-ko, state-ni university-ko ia kulina a·bachengaha. Da·alo Vice Chancellor-ni recruitment ong·engjok, iana professor-rangna recruitment-ko ong·engaha, iako Turao nok matchotaha, ia an·chingni dilgipa Conrad K Sangmani dilanichi ia chu·sokna man·gen. An·chingni chadamberang, master degree daknagiparang, PhD daknagiparang, da·ode man·gnok an·chingni Captain Williamson Sangma University Turao mikkang bilsi dipet a·bachenggnok. Ripengrang, an·chingni doctor-rang chu·ongjaenga. An·chingoba doctor chu·ongjaenga. Nangengachim banoba doctor-rang. Doctor poraina amgiparangde bang·a. Indiba doctor seat, doctor-na porainaba seat-rangba limited. Uni gimin, an·chingni ia sorkari, ia an·chingni medical colleges-rangkoba a·bachengna amengaha. Shillong Medical College, mikkang bilsini a·bachengna amengjok, Tura Medical College-koba mikkang bilsi, ong·jaode ini ja·mangipa bilsio a·bachenggnok. Ripengrang, da·alo, ia sorkari, MDA sorkari, manderangna, an·chingni jatna, a·songna, namen rakbeen kam ka·enga. Aro ia an·chingni dilgipa Conrad K Sangmani pilak leadership-o ong·a. Uni gimin ripengrang, da·alo ia somoio na·simang sakantiko anga bakrimna sikenga. Na·simang sakantiko mol·molna sikenga. Ia sakbri candidate-oni chingni nangnikgipa, team-o nangnikgipade Ma Agatha K Sangma. Bia da·alo Delhi-chi ange, bia Delhi-o donge, an·ching sakantina, Government of Meghalaya-na dakchakani namen ong·gen. Maini gimin Ma Agatha K Sangmako, Ma Agatha K Sangma, P A Sangmani dongmitingon, P A Sangma uko training on·aha, bini tangmitingon biko MP ong·ate, Minister of State-ba ong·ataha, Union Minister of State, Union Minister of State ong·eba, ua experience ong·aha. Term gittamna MP ong·aha. Da·alo ia election-o ua cheangtaiahaode term bri ong·egen. Uni weightage-ba batgen, bini mikkim rasongba batgen, an·chingnaba bilsu bate kam ka·na man·gen. Uni gimin ripengrang, na·simang sakantiko mol·molna sikenga. Hai, an·ching da·alo iako chanchie, an·chingni vote-rangko on·na. An·chingni kam ka·na nanggnirang bang·enga, Williamnagar town-na, an·chingni constituency-na, A·chik a·songna kam ka·na nanganirang bang·kuenga. Angko mija saoba sing·engachim, na·ara nang·ni kam ka·aniko chu·ong nikama ine, anga aganjok chu·ong nikja. Anga an·tangba, je gita kam ka·ongba chu·ong nikkuja. Da·alo Williamnagaro kra·gita ong·engaha. Indiba ia kra·gita ong·gipa an·chingni denrangna, uamangni chasongode bilongen ta·raken ia development-rangko nangenga. Uni gimin an·chingni denrangna, an·chingni su·drangna chanchie, hai, an·ching ku·mongna, an·ching sakantini ku·monganichi, an·ching sakantini bil on·anichi, an·ching bilsue kam ka·na man·gen. Anga iako pilak A·chik a·songni biaprangchi aganbaenga. An·ching development-ko nanga ong·ode, an·chingni janggi tangani gadangko tangdoako nikna sika ong·ode, ia team-o ka·dongna man·gen. Conrad K Sangmani team-o ka·dongna man·gen. NPP-o ka·dongna man·gen. Maina da·alo bini team-o, bini leadership-o pilakan ku·cholsan ong·e kam ka·enga. Saoba sacrifice ka·naba changa, saoba namen maming ego donggija kam ka·naba changa. Uni gimin ripengrang, hai, an·chingni A·chik a·songko ra·dona ong·ode, an·ching ku·mongna da·alon ia namgipa chol, Nokgipa Isolni ia cholko on·aniko ra·e, an·ching positively ku·mongna, ku·cholsan ong·na. Uni gimin ia re·baenggipa 19 tariko, hai an·chingara ki·tapni noksao sikdepe, an·chingni gamchatbegipa vote-rangko on·na ine sakantiko ku·monge, angni aganako dontonga, pilakkon mitela. Thank you so much, sir, for your speech. Now we have presentation of song by Shri Johnny C.H. Marak, who also sings like Sir Hamilton. Na·simang aratengakon, git ga·sue ring·gipa Pa Hamilton gita, Hamilton Momin gita ring·na changgipa donga. An·chingna ga·sube git ring·atgen. Bini git ring·ani ja·mano an·chingni skotong Meghalaya a·dokni Chief Minister an·chingna nambegipa kattarangko agananggen. Aro uni ja·mano chrokgipa dolrang, meeting matchotani ja·mano git ring·gipa dolrang dongangkugen. Chakchike senge knatimpachina mol·molata. Johnny CH Marak. Hello. Hello. Ropana re·na wama. Thank you, mitela. Tango ring·angkugene. Namnikbeama na·simang? Arakbe jakparangko dokatna. Excuse me, sir. Chawachim? Nang ja·gilchipak. Maiachim? Nang·ko sir seng·batengama? Oe, angko seng·bat. Ar marakna. Anga da·sini nang·ko mingsa katta singna skengachimro. O, singboda. Maiko singna skenga sai singaibode. Na·arang maidake ia politics-ona napska? Ayau. Chonmitingo ia Williamnagaro anga atchiachim. Atchiama ia Rongrengre school-o, school-ko poraiaha. Turachi college niaha. Uni ja·manode angade jikgipako, degipako alduna nokdang dakaha. Aro nokdang dakora, nokdang ge·sanasan alduna gita man·aia. Unigimin kamko resign ka·e, A·chik a·songna kamko ka·na gita re·mikangaha. Indioba, an·tang leader ong·jagenchimoba, leader-rang, party dilgiparang baksa ku·monge kamko ka·aha. Uni ja·manosa angade ia politics-ko a·bachengaha. Ia politics-ko a·bachenge A·chik a·songna angaba kamko ka·enga. Jekai, anga changsao bagan ge·saona re·angachim. Uno anga te·kachu pangsako nikaha. Ua te·kachu biteara bilongen mina bang·achim. Uno angni mikron uko nikataha. Angni mikbokaha ua te·kachuko cha·na sikaha. Te·kachuni bolni sambaona angade re·angaha. Angni ja·ara mamungkoba dakna man·jachim. Uni giminsa angade te·kachuko cha·na sike uko jakchi bolko gadoe akaha. Uni jakchi akaha. Jakchi akoba mai daken, te·kachuko jakchi akere mamungkon man·jaengachim. Uni gimin te·kachuko angade ku·sikchi cha·aha. Ku·sikchi cha·ora te·kachude toa, kusiba ong·aha, aro bilongen suk ong·aha. Maina toa, nibo te·kachuara okningchi napange ku·sik gita. Ku·sikchi cha·ade cha·a, nibo te·kachuara okningosa. Ja·manode angkode ua te·kachu nokkoba nikaha. Te·kachu nokkoba nikeming, kaunai angkode janggilchi re·baeming dokaha. Dokora angade sa·dikjok, sa·dikan angade grapaiaha. Mikronara mikchi ong·aha. Uni gimin, an·ching pangnan name dake chanchina gita nanggen. An·ching election mikkango dongenga. Uni gimin an·chingna mikron donga. Nama ba namgijako dakna gita an·ching mikronchin ong·gen. An·ching ja·achin re·gen. Ia jakchin an·ching pu·ongen. Uni gimin, ia mikronchian namgijako an·chingko mikbokatachim, namgijako an·chingni chanchianirangko mikronchi nike ong·engachim. Uko namgipaona ra·bana ong·jaode an·ching ia mikronchi mikbokatanichi jekai mikchi ong·atachim, ua gita an·chingni A·chik a·song ong·naba donga. Sakantikon mol·mola, uni gimin ia golpodean bon·aha, an·chingni nisoenggipa Pa Conrad K Sangma, Meghalaya a·dokni manderangko man·na krabegipa Chief Minister, na·simangna dingtang dingtang an·chingni ka·tongo nangchakgipa development-rangni gimin, A·chik a·songni gimin, aro MP election-ni gimin, an·chingna ku·mong nangrimaniko on·anggen. Hai sakantian chadengna, uko rimchaksona, jakparangko dokna, Pa Conrad K Sangma! Pa Conrad K Sangma! Hai asonge knatimna. Welcome our Honorable Chief Minister, who is also the NPP National President, Shri Conrad K Sangma, to deliver a speech. Pokmani Padot, Pa Sengbat Marak, mande ra·ako man·na krabegipa Meghalaya sorkarini PHE Minister aro Williamnagar constituency-ni local MLA, Pa Marcuise N Marak, angni ka·sabegipa ma·gipa, Ma Soradini K. Sangma, angni boning Patrick Marak, an·chingni NPP party-ni Jaintia Hills-oni sokbagipa MDC-rang, an·chingni National General Secretary, uandake dingtang dingtang gadango party-ko dilenggipa, party-na kamko ka·enggipa, pilak NPP party-ni leader-rang, dingtang dingtang dolrangoni, political party-oni, da·alo kusi ong·e NPP party-ona napbagipa ba join ka·gipa pilak dilgiparang, GNC party-ni leader-rang, UDP party-ni leader-rang, aro dingtangmancha ia nambegipa program-o dingtang dingtang gittimrangoni, constituency-rangoni sokbae bakko ra·enggipa pilak angni ka·sara ma·gipa pagiparang, jonggipa nogiparang aro pilak angni ka·sara ripengrang. Anga bang·e somaiko ra·jawa. Maina ia program-ni miksonganiko na·simang sakantin uia. Na·simangni MLA aro ia meeting-ni chairman bang·a kattarangko ia election-ni gimin na·simangna aganaha. Ripengrang, na·simang sakantin uia. Ia 19 tariko an·ching changsatai MP-na an·ching vote-rangko on·gen. Aro da·sio jekon chairman aganengachim, ia election an·chingni MLA aro MDC election gita ong·ja. Maina MP, MLA aro MDC election-o an·ching pangnan local issue-rango pangchake an·tangni namnikgipa candidate, namnikgipa party-na bosturangko nie, local issue-rangko chanchie, an·ching vote-rangko on·ronga. Maina sak 24 MLA-rangko an·ching seokna man·a. Indiba MP-de Garo Hills gimikna saksasan. India gimiko sak 542 MP-oni A·chik a·songko represent ka·na an·ching member saksakosan man·aia. Unigimin chairman-ni agana ong·chongmota. Iade party-ni election ong·ja. Iade candidate-ni election ong·ja. Iade constituency, MLA constituency-ni election ong·ja. Indiba iade an·chingni jatni election-sa. An·chingni a·songni election-sa. Garo Hills-ni election-sa. Ia election-o je mandekon an·ching basigen, ia mandean parliament-o an·chingna ku·rangko on·gen. India a·songni Prime Minister, Home Minister, dal·dalgipa government official-rang baksa agangrike, golpogrike, an·chingna dingtang dingtang development-rangko ra·bagen. Unigimin ia election namen an·chingna gamchata. Aro anga namen kusi ong·a. Maina skangonin, chingonin, MP election-ni somoio A·chik a·songni manderang party basie vote-rangko on·rongja. Maming saloba party-ko nija, indiba mandeko nia. Maming saloba angade Congress-ni, angade TMC-ni, angade UDP-ni ine chanchija. Indiba a·songko aro jatko mikkango done, pangnan vote-rangko on·rongenga. Aro ia ku·monganian an·chingni a·songni, A·chik jatni bil ong·a. Unigimin anga na·simang sakantikon anga mitela. Da·alo ia dais-o dal·dalgipa an·chingni Garo Hills-ni leader-rang bang·a. Deputy CEM District Council-ni GNC party-ni leader, former MLA-rang, former CEM, angni mama PK Sangma, former MLA Pa Edmund K Sangma, uandake dingtang dingtang dal·dalgipa candidate-rang, gipin party-ni dilgiparang, lak manderang da·alo ia stage-o NPP party-na aro NPP-ni candidate-na, A·chik a·songna da·alo chanchie da·alo ku·mongenga. Ia somoio, ia election campaign-ni somoio, ia an·chingni leader-rangni speech-rangkoba an·ching knana sikachim. Anga kemako bi·na namdika. Na·simangna chinga cholko on·na man·jaenga. Na·simangba agana sikenggenchim, aro public-ba knana sikenggenchim. Indiba somoirang dongjani gimin chinga cholrangko on·na man·jaha. Indiba da·alo na·simangni ia meeting-o dongpae, ia an·chingni candidate Ma Agatha K Sangmana, A·chik a·songna aro NPP party-na na·simangni ia support-ko on·anina anga dingtangmancha party-ni president ong·e aro Meghalaya state-ni chief minister ong·e anga na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchi anga mitelna sika aro jerangan da·alo party-o gital member-rang da·alo napahachim, na·simang sakantikoba anga NPP party-ona rimchaksoa. Ripengrang, da·alo an·chingni ia election-o jensalo an·ching MP-ko basegen. MP-ni responsibility-ara mai? Da·alo na·simangni chief minister ong·e anga dikdiksa somoiko ra·e iako talatna sikenga. Maina bang·bata somoio public-ara MP-ni kamara MP scheme-ko sualani kam ine chanchia. Ong·a. MP scheme-koba MP sualenga. Crore 5 bilsiantian man·a. Covid-19-ni somoio India sorkari bond ka·achim, indiba uni ja·mano sanction ka·taia. Indiba bilsiantian Garo Hills ba je constituency-naba crore 5-ni MP scheme-ko sualenga. Ia MP scheme-ko sualan baksa MP-ni most important responsibility-de jatna aro a·songna ku·rangko on·ani, chechakani, dakgrikani, an·ching sakantiko nirokani, ia dal·batgipa MP-ni kam ong·a. Da·alo opposition party-ni dingtang dingtang lecture on·ako chinga knaenga. Agatha Sangma A·chik a·songko pale cha·jok. Cha·bokaha. CAA-ko bia support ka·aha. Ripengrang, anga ia opposition-ni manderangchi sing·na sikenga. Ia CAA-ara mai, na·simang uiama? CAA Act. Ia Act-ko India sorkari Afghanistan, Pakistan aro Bangladesh-oni partition-ni somoio aro liberation war-ni somoio dingtang dingtang je non-Muslim community, chong·motan Christian-rang, Buddhist-rang, Hindu-rang, Sikh-rang, jerangan ia dingtang dingtang a·songrangoni India-ona 2014-na skang re·bachim aro 2014-na skang register ka·achim aro jerangan da·alo India-o citizenship-ko man·jaenga, ia manderangna citizenship-ko on·ani ian CAA ong·a. Uni ortode, da·alo 2024 bilsio, saoba Bangladeshoni re·baeming India-o citizenship-na apply ka·na ska ong·ode, ia CAA-o pangchake man·jawa. Maina cut off date-an 2014-chim. 2014-ni ja·mano jeba apply ka·a CAA-o napjawa. Ian skanggipa. Uni gimin, da·alo Meghalayani obostako niatbo, Meghalaya state-o ian dakgipa manderang Bangladeshoni, Afghanistanoni, Pakistanoni re·baeming Hindurang, Christianrang, Sikhrang, Buddhistrang ianoni re·bae baita sak Meghalaya apply ka·aha? Na·simang RTI file ka·e nibo. Saksaba dongja. Zero application. Uni ortode CAA-o base ka·e darangba Meghalaya-ode citizenship-ko man·jawa. Number one point. Number one point. Maina darangba CAA-o base ka·e apply ka·na man·jawaha, maina cut off date-an 2014-chim. Badiangaha. Gnigipa point. Jensalo ia CAA-ko ra·gatna India sorkari decision-ko ra·aha, namen North East-ni manderang jajrenggaha. NPP-ni manderangba jajrengjok. Maina detail ia bill-ni pilak miksonganirangko chingaba detail-o ma·sija. Una dingtang dingtang NGO-rang angna phone ka·atjok. Assam Student Union-rang, KSU, GSU, Bodo Student Union, uandake North East-ni pilak NGO-rang angna phone ka·ata. North East-ni dal·dalgipa regional party-rang angna phone ka·atjok. AGP ong·ja maina. Mizo National Front-ni leader-rang ua somoio Zoramthanga, Mr. Zoramthanga, Chief Minister-chim. Aro dingtang dingtang Sikkim state-ni, Nagaland-oni, dingtang dingtang political party-ni leader-rang angna phone ka·e, "Sir, na·a ia CAA-ni gimin discuss ka·na aro ia CAA-ko an·ching maidake champengna man·gen, ba an·chingni North East-ni state-rangko an·ching maidake exempt ka·na man·gen, sir, na·an meeting call ka·eming hai an·ching resolution-ko ra·na." Una anga meeting call ka·jok. Meeting call ka·ani somoio na·simang newspaper-rango nikenggen. Dal·gipa meeting-ko chinga Guwahati-o ong·ataha. Aro meeting-o chinga resolution-ko ra·jok. North East-ni state-rangko, dingtang dingtang area-rangko exempt ka·na nanggen CAA-oni. Aro ia resolution-ko ra·e, chinga pilak North East-ni Chief Minister-rangko okamaha. Pilak North East-ni MP-rangko okamjok. Iarangko okame, anga Delhi-chi Home Minister baksa appointment tik ka·eming rongdilaha. Ua somoio an·chingni Garo Hills-ni MP Ma Agatha K Sangmaba dongachim. Meeting-ni somoio Amit Shah baksa golpomitingo Ma Agatha K Sangma ia CAA-ni gimin ia namen rake aganaha. Sir, chingni area-ode aro angni constituency-ode bang·a manderangan kenchakenga ia CAA-na. Kangchi maidakgipa obosta ong·gen ma·sija. Indiba man·a ong·ode Garo Hills-ko, angni constituency-ko, aro Meghalaya state gimikkon ka·sapae exempt ka·bo ine Ma Agatha K Sangma Amit Shah-ko mol·molaha. Aro Amit Shah an·chingni MP-ni aganako ba mol·molaniko knae bia aganchakaha. Anga ma·sia, North East-ni manderang ia CAA-ni gimin jajrengenga. Garo Hills-ni MP iako exempt ka·na bia request ka·enga. Unigimin anga North East-ni manderangna dake uiatna sikenga. Je je biapo Sixth Schedule area donga aro je je biapo ILP implement ka·enga, ia biaprangko chinga exempt ka·gen ine chingni mikkango an·chingni MP Ma Agatha K Sangmani request ka·ani ja·mano Amit Shah iako chingna paraka. Unigimin da·alo jekon opposition-ni manderang an·chingni MP-ko blame ka·e aganenga, jatko a·songko pale cha·jok, cha·bokaha ine da·alo kal·enga, ian okjapeng. Maina North East-ko aro Sixth Schedule area-ko exempt ka·anio Meghalaya government-ni, North East-ni Chief Minister-rangni aro an·chingni MP-rangni mongsongbate Agatha Sangmani ino jak donga. Ia sakkiko anga da·alo na·simangna on·na sikenga. Unigimin anga namen kusi ong·a, da·alo je kamnan an·ching da·alo an·chingni MP-ko jatna songna na·a ka·sae, jatna songna na·a Delhi-o ku·rangko on·bo, Parliament-o na·a ku·rangko on·bo, Prime Minister, Home Minister baksa agangrike Garo Hills aro A·chik a·songni neng·nikani somoio na·a chingna chinsakaniko on·bo ine Agatha Sangmako an·ching vote on·e MP ong·e an·ching Delhi-chi watataha. Aro da·alo bini responsibility-ko bia chu·sokata ripengrang. Da·alo Agatha Sangma ia issue-ko take up ka·jagenchim ong·ode, haida Sixth Schedule area-rangko exempt ka·jawachim. Indiba Agatha Sangmani rake ia issue-ko take up ka·ani a·sel da·alo an·chingni Garo Hills gimikon chu·gimik Sixth Schedule area-o CAA da·alo implement ong·jawa. Unigimin da·alo opposition-ni manderang na·simangko cha·bokenga, tol·enga. Election-o gipin issue-ko man·jani gimin, ia dakgipa issue-rangko da·alo bokotenga. Aro CAA-ni gimin anga na·simangna talatjok, skanggipade Meghalaya-o saksaba 2014-na skang apply ka·gipa case dongja. Gnigipa, Garo Hills aro Meghalaya-ni 99.9% area-rang exempted, maina Sixth Schedule area-ode CAA implement ong·jawa. Unigimin ripengrang, ia dakgipa politics-ko da·alo opposition-rang kal·gen, knalo opposition-rang re·baeming, dingtang dingtang lecture-rangko on·gen, na·simang ka·sapae iarangko bebe ra·panabe. Gittamgipa, MP-ni responsibility-ko anga na·simangna last point-ko agana sikenga. Gittamgipa MP-ni responsibility-ara state government baksa kam ka·ani. Anga na·simangna mingsa example-ko on·na sikenga. 2018 bilsio angni CM ong·ani ja·mano PMGSY ramako review ka·na central minister chingko okamata. Maini gimin, maina Meghalaya-ni performance namen namjachim. India gimikon ua somoio Meghalaya last position-ochim, PMGSY implementation last position. Uni ortode, 2002 bilsi, 2003 bilsi, 4, 5, 6. Ia dingtang dingtang bilsirango PMGSY phase 1, phase 2-o man·gipa maximum scheme-ko galchipe dona. Dingtang dingtang obostarangni a·sel iarangko implement ka·na man·jaha. Review meeting-o angko okame minister warning-ko on·aha. Ia PMGSY ramarangko na·simang ta·rake implement ka·na man·jaode, ia scheme-rangkoba chinga cancel ka·gen. Aro mikkangchiba chinga Meghalaya state-na maming scheme-ko on·jawaha. Maina na·simang tangka paisarangko name jakkaljaenga. Una anga changni chang minister-ko mol·molaha. Sir, chingade gital government-sa. Somaiko ka·sapae chingna on·bo. Na·simang somaiko on·a ong·ode, chinga kam ka·e dingtangatgen. Indiba minister manija. Una anga dingtangmancha MP-ko okamatjok. MP-ko okame, minister-rang baksa chinga discuss ka·eming, 2019 bilsio chinga meeting call ka·a. Aro ia meeting-ko call ka·eming, dingtang dingtang scheme-rangko chinga discuss ka·jok. Ia scheme-rangko discuss ka·ani ja·mano, jensalo Agatha MP election-o amaha. Ia election-o amani ja·mano, center-chi ra·ange skanggipa bini issue take up ka·gipara PMGSY-ni issue. Bia personally minister-ko grongaha. Personally gronge, sir, chingni ia MDA government-de da·o bilsi 1-san ong·kuenga. Na·simangni agangipa scheme-rangde iade 2003, 4, 5 bilsini scheme-rangsa. Unigimin ia gital government-na na·simang cholko on·na nanggen, chance-ko on·na nanggen, ine bia dabiaha. Aro na·simang sakantin uia PMGSY scheme-kode maximum recommendation-an MP-ni jakosa. State government implement ka·enga. Indiba iako project-ko sanction ka·e recommendation on·gipade MP-sa ong·a. Unigimin MP-ni meeting ka·ani ja·mano minister kusi ong·en nang·ni request ka·ani gimin anga jadok somaiko on·gen. Indiba jadokni gisepo dingtangatna man·jaode PMGSY-ni scheme-rangko gimikko anga cancel ka·gen, ine chingna jadok chingna cholko on·aha. Aro ripengrang, anga kusi ong·a ia jadokni gisepo chinga pilak review meeting-rangko dake, dingtang dingtang contractor-rangko okame, je contractor-rangan kamrangko ka·jaengachim, contract-ko cancel ka·e, blacklist ka·eming, gital contract-rangko on·e, chinga bakan kamrangko a·bachengataha. Aro da·alo bilsi 5-ni gisepo anga namen kusi ong·a. One of the worst performing states-oni da·alo ia bilsi 5-ni gisepo Meghalaya is one of the best performing states in PMGSY. Aro ia PMGSY-san ong·ja, PMAY-oba, an·chingni low cost-oba re·anggipa bilsirango chinga bang·a neng·nikanirangko chagrongaha. Indiba ka·sinsin, ka·sinsin iarangko review ka·e, name gimik manderangko, block officer-rangko, public-rangko okame, gimikko namateming da·alo low cost-ni kamrangba nambataha. Na·simang kusi ong·gen, 2022 ba 23 bilsio, 25000, 25000 nokrangko chinga man·achim. Indiba Meghalaya government-ni kamrangko nie, namgipa implementation-ko nike, 2022 bilsio 20000 nokoni ia bilsi 2023-24 bilsio 20,000-oni ia bilsi 1,40,000 houses-ko Meghalaya man·a. 1600 crore-ni sanction-ko an·ching Meghalaya man·jok. Aro Williamnagar-ni rural area-o na·simang nikenggen. Bang·bata an·chingni constituency-rango, bang·bata an·chingni Meghalaya state-ni rural area-o qualified ba beneficiary-rang jerangan man·na krachim, 90% beneficiary-rang low cost house-ko man·aha. Unigimin ripengrang, ia pilakan da·alo state government-san ong·ja. Indiba an·chingni na·simangni MLA-ni agana gita iade team work-sa. Chief Minister maming saloba saksan chu·sokna man·jawa. Je mandeba maming saloba saksande chu·sokna man·ja. Team-ko nanga. Minister-rangni team-ko nanga. Officer-rangni team-ko nanga. District Council-o namgipa team-ko nanga. Aro central government baksa ku·monggrikna, agangrikna, pilak kamrangko follow up ka·na namgipa dilgipako aro namgipa MP-ko. Unigimin ripengrang, da·alo ia an·ching namgipa cholko man·taienga. Ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo pilak team baksa coordinate ka·e, Dingtang dingtang dilgiparang baksa, MP baksa coordinate ka·e da·alo Meghalaya sorkari bang·a development-rangko da·alo man·baenga. 2018-oni da·alo 2024. Ripengrang, ia bilsi 5-ni gisepo na·simang kusi ong·gen. Central taxes, chingni man·gipa central taxes bilsi 5-ni gisepo double ong·aha. 4000 crore-oni 9000 crore-ko da·alo chinga man·enga central taxes-o. Chingni state-ni an·tangni taxes double ong·aha. 1800 crore-oni bilsio, ia bilsi 4000 crore-na bate chinga state-ni taxes-rangko chinga da·alo collect ka·enga. Ian development, ian dingtangani, ian economic prosperity. Aro ia tangka paisarangko, taxes-rangko collect ka·e, iano pangchake development-rang baksa, rama jal·angrangko rikan baksa, chinga chingni game ge·e cha·giparangnaba cholrangko on·enga. Focus, Focus Plus baksa, dingtang dingtang mission mode program-rang, processing unit-rangko, Mahindra pickup-rangko, aro uandake dingtang dingtang bosturangko chinga an·chingni game ge·e cha·gipa nokdangrangna chinga suale on·enga. Chadamberangna chingni music program-rang donga. Sports program-rangko chinga a·bachengatjok. YESS Meghalaya-o ia bilsion crore 20-na bate chinga dingtang dingtang youth group-rangna chinga tangka paisarangko on·gen. Uandake dingtang dingtang development-ni kamrangko da·alo tangka paisarangko man·ani gimin, taxes-rangko bariatna man·ani gimin, name central sorkari baksa, name ku·monge kam ka·na man·ani gimin, da·alo chingni revenue bariengjok. Aro ia revenue bariani a·sel, da·alo an·ching namgipa dingtang dingtang development-ni kamrangko an·ching nikna man·enga. Uni gimin ripengrang, hai an·ching changsatai ia election-oba an·ching ku·mongna. Ia election-ko chone ra·nabe. Anga ma·sia bang·a manderangan namen arata. MP election jokon, aiao angni vote-ra mai. Kingsa nangmang vote ka·jaoba amaigen agatan ine chanchigiparangba donga. Ripengrang, maming saloba dake chanchina. Ia MP election-ni vote Agatha Sangmako amatnasan ong·ja. Indiba ia MP election-ni vote, jen salon a polling station-chi re·anggen, ia nang·ni A·chik a·songna nang·ni ka·saaniko mesokani chin ong·gen. Button-ko step-mitingo, Agatha Sangmana vote-ko on·mitingo, ian A·chik a·songna anga da·alo angni vote-ko on·e, A·chik a·songko dingtangatna, A·chik a·songko chelchakna, A·chik a·songni development-na, angaba angni bakko ba angni responsibility-ko anga kam ka·gen, anga ia vote-ko on·gen ine na·simang chanchie vote-ko on·na nanggen. Uni gimin ripengrang, anga bang·e somoiko ra·jawa, anga ma·sia na·simang sakantian an·chingni dingtang dingtang da·alo program-rang bang·a. Ia program-rango na·simang namen kusi ong·e bakko ra·na sikenga. Indiba ia program an·chingni election-ni program-ba namen important ong·achim. Anga na·simang sakantiko anga mitela. Na·simang chakchike ia program-o bakko ra·jok. Uni gimin anga na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchi anga mitela. Aro changsatai an·chingni pilak party-ni manderang, gipin dolni manderang, aro an·chingni gital party-ona gital napbagipa leader-rangko changsatai anga party-ona rimchaksoa. Aro hai an·ching ia re·baenggipa 19 tarikko name an·ching ku·cholsan ong·e, gisik nange, an·ching an·chingni MP-na vote-rangko on·taina. Ian an·chingni party-ni symbol-de kitapni noksa ong·a. Uni gimin ia kitapni noksao an·tangtangni gamchatbegipa vote-rangko on·e, hai an·ching changsatai Ma Agatha K Sangmako an·ching MP ong·e an·ching Delhi-chi watatna. Uni gimin angni ka·sara ripengrang, changsatai na·simang sakantiko mitele, angni agananiko anga ianon dontongna kusi ong·a. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, A·chik a·song Meghalaya State tangbangchina. Pilakkon mitela. Thank you so much, sir, for your speech. Now we have vote of thanks by Shri Georgeman S Marak, who is also NPP State Secretary. Hai an·ching Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangmako apsan chadenge, uni gamchatbegipa ku·rangna, uni gamchatbegipa agananina hai mitelpilna hai. Jakparangko dokatna. Mitela sir, angni gamchatbegipa chingna ku·patianirangko on·aha, an·chingna vote-rangni gimin aganaha, na·simangni ka·tongo sakantian chipe ra·anggen ine anga bebe ra·a. Da·o ia meeting-de bon·aha, vote of thanks-ko on·gen, uni ja·mano an·ching Nokgipa Isolo bi·taigen. Uni ja·mano an·chingni Garo Hills a·dokni jean chrokgipa dolrang donga. Sel Dimion-gipa group-rang prayer ka·ani ja·mano chroke mesokanggen. Ua chroke mesokani ja·mano an·chingni riprap ia biapona re·bae, ia biapko ra·taigen. Na·simang senggenma? Hai da·o mitelpilaniko knachengna, mitelpilaniko knani ja·mano an·ching bi·chenggen Nokgipao, uni ja·mano ua program-rangko ong·atgen. Skanggipa, anga dingtangmancha ia program-ko chalaienggipa chairman-ko anga mitelani kattarangko aganna cholko on·anina mitelchenga. Indake angko mitelpilani kattarangko aganchina somoiko on·engon, skanggipa anga Nokgipa Isolko ia nambegipa salko on·anina mitelchengna ska. Joljol an·chingni mande ra·ako man·na kragipa Meghalaya a·dokko chalaienggipa sorkarini padot Pa Conrad Sangmako jinmani pal gisik ka·tong gimikchi ianona sokbae manderangna sorkarini kam ka·ani aro miksonganiko talate on·anina mitela. Mitela, sir. Gnigipao mande ra·ako man·na kragipa an·chingni local MLA aro minister Pa Marcuise N Marakko ia tom·anio dongpae uni gamchatbegipa kattarangko jinmana agananina mitela. Tom·a bachengo Nokgipani bilna bidilchenggipa J.D. Sangma aro Reverend Dalim S. Sangmako anga jinmani palo mitela. Na·simangni ia tom·anio re·bae chingna da·alo Nokgipao bidilanichi aro ku·patianichi maikai an·chingni dilgiparang mikkangchiba Nokgipa Isol dilanichi nambate kamrangko ka·na gita man·gen aro an·chingni NPP party tangbangna aro chuangdapna gita man·gen. Apsan dake rimchaksoani kattarangko agangipa district-ni NPP-ni president Pa Benedict K. Sangmakoba anga mitela. An·chingni me·chik dolni dilgiparang, chong·motan ma·giparangkoba anga mitelna gita namnika. A·chik a·songo niksengbatgipa aro ga·subatgipa rock band Riprap da·alo ianona re·bae an·saowatana aro NPP-na chakpaaniko on·na re·baanina anga NPP dolni pal dingtangmancha band member gimikkon mitela. Da·alo ia tom·anio anga mitelna nanggipa manderang bilongen bang·bea. Indiba anga dingtangmancha NPP party-o ka·donge NPP dolna chakpaaniko on·na re·bagipa sakanti manderangko aro dilgiparangko NPP party-ni pal gisik ka·tong gimikchi mitela. Indake anga ia somoini bako pilak NPP-ni dilgiparang NPP-o Conrad K. Sangma aro ba chingko re·dilenggipa 43 constituency-ni Pa Marcuise N Marak aro minister, uamangni pilak kamrangko nike aro nang·ni uamangna dakchakanichi ia somai